Mae Ben Clark. At Chislovich, Chislovich yn ôl at rediad Clark. O, Clark, y sodliad bach at Jordan Williams, Williams, Williams at OT, OT yn creu'r lle. Bale yn sgwar at Jordan Williams a'r peniad oddi ar y llinell gan Ryan Sears. Oedd hwnna yn mynd am y gornel ucha. A mi nath Sears leoli i hun yn berffaith i ildio'r gec gornel. Matty Hill a'r tafliad i Gaernarfon! O, hanner cyfle. Ac, wel, Phil Mooney, dwi'n credu, oedd i fewn yn ei chanol i fanna, gafodd yr cyffyrddiad ola. Dyma Dan Williams. Williams, nath i dda at Rory Holden. Allan at Brobl, Brobl, mynd naill ffordd a'r llall. Wel, yn disgyn dros droed Griff John nath Ryan Brobl. Da ni fewn i 2 funud sy'n cael ei ychwanegu ar derfyn y 45 agoriadol. Dyma Chislovich. Ryan Brobl. Brobl, Brobl ar y droed chwith. Brobl yn mynd amdani hi a'r bel i gefn y rwyd. A dwi'n credu bod hwnna yn gôl i'w rwyd i hun. Wel, croesiad gobeithiol i fewn i'r cwrt. A cyffyrddiad oddi ar un ochr eiwyr Caernarfon. A mae'r Seintiau Newydd ar y blaen o gôl i ddim. Paulo Mendes, Mendes. Allan at Joe Fo, Fo. Fo, di gweld yr hediad gan Morgan Owen. Morgan Owen, mae yna le fan hyn i Owen, mae yna drin y cwrt. Owen! O, oh, diar mi! Mi o'na dri yn y cwrt. A Morgan Owen, chydig bach yn hunanol. Chislovich. Jordan Williams o'r cyffyrddiad i fynd efo heibio i Matty Jones, mae di mynd heibio i Mendes. Jordan Williams, a chi arbediad o'r safon ucha gan Ben Hughes, am rediad gan Jordan Williams. A mi oedd yr arbediad lawn cystal gan Hughes. O, oh, gwych gan y ddau. Wilson, bel i lwybr Daniel Williams, Williams a Clark sydd o'i flaen o. Neu Jordan Williams ydy hwn ar yr ochr bella i fewn at Clark. A mi oedd presenoldeb Phil Mooney yn ddigon cyfle i Zach Clark yn erbyn i gyn glwb. A bron a'i chladdu hi gefn y rwyd. Fydd o'n siomedig. Redmond. Mae'n cael cario'r bel ymhell y fan hyn, Danny Redmond. O, hyfryd at Ben Clark. Clark! Fymryn heibio'r postyn, Ben Clark. Ben yn ei ddwylo. Cyfle clir. Daro cefn y rhwyd yn erbyn i gyn glwb. Ben Clark mor agos at yr ail i'r Seintiau Newydd. At Chislovich. Clark, sodliad bach, ond y cliriad gan Matty Jones, Lam, doedd o'n digon effro. Dod yma Holden, Holden, edrych am y rhediad gan Sean Bradley, Bradley, Bradley ar ergyd! Syth at Ben Hughes. So hwnna di bod yn gôl felys iawn i Sean Bradley. Newydd ddod ymlaen fel eilydd. Yr ergyd yn syth at y golwr. Darren Thomas. Thomas. Geisio mynd heibio i Chisbridge o'r cyffyrddiad gan Osian Ellis. Yn cweit yn ddigon cryd. Yma Holden, Holden heibio i Mendes. Ac yn edrych i ryddhau Sean Bradley. Bradley drwad i selio'r triphwynt. Sean Bradley! Dyna'r triphwynt i'r darpar bencampwyr. Chydig o ddathlu sy 'na gan Sean Bradley. Wneith o fwynhau hwnna dwi'n siŵr. Ail gôl i'r Seintiau, seithfed gôl Sean Bradley y tymor hwn yn y gynghrair. Seintiau Newydd 2, Caernarfon dim.